Okay, terima kasih uh, Rebecca. Jadi dia tu aku deka nusui jaku Allah Taala ti udah dibaca baca kita pagi tu iya nya ari Exodus ataupun Keluaran bagi 1 ayat 1 sampai 22. Lalu nanti kita ninga dalam ceritanya, ni buah aku maca ya agi. Allah banyak udah baca ke kita. Maya uh, Joseph udah di menua Egypt. Uh, ingat kita cerita maya Joseph tambah ke Egypt iya nya Yusuf eh. Nyadi dia tu yang ngasuh apai indai iya, ngasuh bala menyadi iya enggau iya ngagai Egypt laban di menua bukai dia tu maya tebeluran tau iya nya utai ke tanam ngan nyadi utai baka nya deh baka gawat kita Malaysia kelia. Nya alai pemakai ba menua bukai tusah magang. Lebih agi mega ngagai nama nya ba Egypt empu. Tang laban Allah Taala merekat ke Yusuf, au iya ulih ngatur au di menua Egypt lalu sida iya bulih pemakai belimpah-limpah. Nya alai laban pemakai mayuh ba Egypt, okey dia Joseph lalu ngasuh apai enggau bala menyadi iya ngagai Egypt. Tang sebedau yakin Allah Taala bisi madah ke Jacob apai iya. Okey Allah Taala madah ke Jacob apai iya dalam uh, pemung, uh, dalam uh, pemungkal uh, Genesis bagi 46 eh bagi 46 ayat 3. Waktu kita mandiang ke dalam tadi dibaca kita tadi ayat 7 dalam dalam pemungkal Allah Taala madah ke Jacob anang nuan takut ngagai Egypt. Laban enti nuan din ku iya, aku deka ngeringka pengidup kita orang Israel. Aku ngasuh kita Israel nyadi tebilang. Au aku ngasuh nama nya pengarap kita, pengering kita, kekuatan kita betambah. Lalu siti agi sebut Tuhan ngagai Jacob iya nya laban aku enggau nuan. Au laban aku enggau nuan. Nya alai janji Allah Taala enggau Jacob sebedau iya tama ngagai Ejip tu. Tang maya uh, sida di Ejip dalam 450 taun ataupun lebih. Okey, dia bisi siku raja ti dudi. Dia ada meh nya orang tu laban uh, Joseph udah ninggal, bala menyadi semua udah ninggal minda keturunan dia orang bangsa Israel. Meh nya orang di Israel cukup betambah. Allah Taala chukup merekatka sida iya. Munyi ku janji Jacob, eh, janji aja Allah Taala enggau Jacob dalam Pemungkal uh, 46 tadi, aku deka merekatka bangsa nuan, keturunan nuan, ka merekatka kekuatan nuan, ka merekatka penemu nuan, au kita maju mansang. Nya alai kita ninga tadi, maya sida dalam Egypt 450 tahun lebih ya. Allah Taala merekatka orang Israel. Sida iya kati kitai nya sangat cepat membiak jaku kami Batang Rajang peridi au cepat ngadaka anak mayuh keturunan. Nya alai maya nya raja Egypt ke baru, raja Mesir ke baru takut. Takut apa ke anti sida tu nyu mansang pemansang ke ila sida ngalahka kitai. Nya alai Raja Pharaoh meh nya lalu meri siti hukuman madah sida tu enda tau kereja utai ke manah tang sida patut nyadi kuli kitai. Au vital work ko dalam bahasa orang putih. Nyadi kereja ngereja utai ke pedis. Ngereja utai ke nusah sida iya. Enggau gaji ke chukup mit. Au nya alai nya meh terubah Pharaoh nak nama ku kitai nya nekan sida iya. Tang taja sida iya dikereja kuat, kereja kuli, au seakan-akan macam hamba orang Egypt ngaga bangunan sida iya, tang Allah Taala merekat sida. Udu udu agi orang Israel Pharaoh nekan sida iya, udu agi sida iya mansang. Oh membiak mayuh gi bansa iya. Nya alai kita meda tadi janji Allah Taala. Nama ku Allah Taala madah tadi enggau Jacob? Maya kita di Egypt ila ku Allah Taala ngendu Jacob, aku deka ngemansangka bangsa nuan. Aku ka ngeringka masa nuan, aku ka ngangkatka bangsa nuan. Au dinga kita diatu kita meda utai ke disebut Allah Taala nya amai-amai nyadi. Bedi kati pen Raja Pharaoh au nekan ke sida iya Tang orang Ejip, orang Israel tetap angkat, tetap maju, tetap kuat. Ti ngasuh orang Ejip takut. Oh, begini kati pe Raja Pharaoh nekan sida Ejip, sida mansang. Nya alai meda plan iya kena nyadi baka nya, dia Raja Firaun ya dalam bahasa Malaysia madah ngagai orang Ejip, oh, megai ngagai sedadu, diatu ku iya. Nah, sebedau nya iya ngangau kedua iku bidan. Bidan bangsa orang Jews empu, oh, bangsa orang Israel, bangsa Jews. Kangau seduai dua iku bidan tu, lalu madang seduai iya. Laban seduai dek ku iya midan orang ke ka beranak, terlebih agi bangsa Israel. Anti seduai dek meda anak laki ku iya, bunuh. Au, anti meda anak laki bunuh orang Israel uh, nembiak nembiak tu. Tang enti iya indu ku iya, kita simpan. Nya alai nya plan bansa ati nya uh, Raja Pharaoh. Tang indu orang Jews tu ke bidan tu laban ni sida iya nangi ke Allah Taala. Au, sida iya enda ngereja utai ke dasuh Firaun nya tadi. Aku ka ngingat kitai au, chukup chukup tusah kitai enti enda ninga ke ukum raja Mesir au. Tang laban seduai iya ke nangi ke Allah Taala, seduai iya ngelaban ukum nya lalu ninga ke jaku Allah Taala. Seduai nadai munuh anak orang Israel ke anak laki ke diada ke indu Israel. Nya alai meda ke nya Raja Firaun terus ngau ke seduai, nama kebuah seduai dia enda nitih ke arahan aku. Allah Taala meri seduai iya penemu nyaut. Nyadi ku seduai munyi tu ku seduai iya. Oh raja ku iya. Orang bansa Israel ke ukai baka orang Ejip, ukai baka orang Mesir. Indu orang Israel ke anti sida ka beranak ke apin kami datai din ka ka midan sida anak sida udah ada. Au, apin kami datai din ka midan sida iya anak sida udah ada. Nya alai Pharaoh nadai jaku bukai au. Pharaoh nak nak ngukum seduai iya. Kita meda nama kebuah Pharaoh nak ngukum seduai. Enti nitih ha, jai mai hukum Pharaoh. Enti kita nak nitih ke adat iya, nitih ke dasuh iya, dibunuh iya baka iya ke dudi tadi ayat 22. Semua anak mit ti 4 taun dasuh buai ngagai River Nile. Tapi indu tu taja indu dua iku tu bidan tu nak ninga ke jaku iya, iya nak munuh seduai iya. Laban indu tu tadi nama? Nangi ke Allah Taala. Allah Taala ngelindung seduai iya, jaga seduai iya. Laban laban ari seduai tenangi ke Allah Taala nak ninga ke jaku Pharaoh, dia Allah Taala merekat seduai enggau ruang bilik ke manah. Haleluya. Ku rindu mai ninga cerita tu. Au. Seduai iya tetap nangi ke Allah Taala. Seduai enda ninga lalu enda takut ke hukum ti diberi Pharaoh. Nya alai pengujung pengujung cerita tu dia Pharaoh chukup ringat. Nama chara aku ka ngabiska anak lelaki orang bansa Israel? Lalu iya lalu meri hukum ngagai semua orang bansa Ejip tebuka au. Semua anak orang Jews atau anak orang Israel ke ada ke 4 taun ke baruh anak lelaki semua buai ngagai River Nile au. Munyi ku bacha Nuk Win tadi. Semua dibuai ngagai River Nile. Kita deka meda iya dalam minggu dudi ila nyadi nama nya nyadi kena plan Pharaoh tu ataupun berjaya kena plan Pharaoh tu. Tang dalam bagi satu tu ia madah Allah Taala madah ke orang Israel ketika nyebut tadi anang nuan takut ku iya madah ke Israel ini Jacob apai Joseph. Anang nuan takut kin Jacob ke laban ti maya nuan din aku deka maju ke bangsa kita, ngangkat ke bangsa kita. Amai-amai maya orang Israel din 450 tahun lebih sida yang pemayuh sida juga ngalah ke orang bangsa Egypt, pemandai sida, pemintal sida ya lebih ari orang bangsa Egypt. Nya lah orang Egypt takut lalu meri sida ya beban ke cukup berat. Menusah sida ya, ngagak sida ya baka baka namanya ulun ngau gaji kemit. Tang Allah Taala tetap merekat sida, tetap ngemansang sida, tetap ngangkat ke bangsa orang Israel, ngasuh sida mayuh agi. Dia kita meda janji Allah Taala. Tapi bisi Allah Taala ninggal sida ya. Allah Taala nak ninggal sida. Allah Taala tetap ngau janji. Ya. Kedua kita meda tadi bahasa namanya orang sida bidan. Deka ngau ke Firaun ataupun Pharaoh. Au madah ke sida ya ngasuh hukuman beri dengan seduai induk tu. Tiap-tiap kita midan orang, nanti kita meda anak laki bunuh terus. Tang induk tu bidan dua iku tu orang bahasa Jews lepas sida nangi ke Allah Taala, sida nemu hukum Pharaoh nanti nak ninga ke peminta ya, boleh jadi ka dibunuh ya. Tang laban seduai nangi ke Allah Taala, Allah Taala ngelindung seduai ya. Allah Taala jaga seduai. Ukai mina ngelindung seduai aja. Diberkat Allah Taala enti nitih ke bacha tadi enggau ruang bilik ke manah. Au nya meh penguntung kitai nangi ke Allah Taala. Nya alai nama pelajar kitai ditu menyadi. Pelajar kitai aku ka ngingat kitai iya nya Allah Taala tetap enggau kitai. Tang kadang-kadang kitai kena meda. Laban kitai kelalu sibuk ke pengawa kitai, kitai mina ngelala Allah Taala maya kitai tusah. Tang maya Allah Taala nyelamatka kitai, merekat kitai, kitai enda nemu. Laban ku kitai semua nya utai ulih aku magang. Baka orang Israel ti, aku enda nemu bisi enda ke orang Jews maya nya nemu Allah Taala enggau sida iya. Janji keterubah iya Allah Taala ngangkatka sida iya, au ngering sida iya. Kitai meda 450 taun bangsa Israel chukup terangkat, chukup diberekat au ulih Allah Taala. Nya kebuah Raja Pharaoh takut. Kedua iya kitai meda tadi hukuman ti diberi ngagai indu bidan tu ngasuh munuh anak orang Jews ke empat eh, nama nya eh, ke baru ada iya ke lelaki. Orang bidan tu enda ngereja iya laban bidan tu nangi ke Allah Taala iya. Walaupun sida nemu hukuman Pharaoh mesti berat enti seduai enda enda nama nya enda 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 ngasi ke jaku iya. Tang seduai ngasi ke jaku Allah Taala. Au nya alai Allah Taala ngelindung ngerayung seduai iya. Anang agi uh, Raja Pharaoh ka munuh seduai iya. Tang seduai iya diberekat enggau rumah enggau ruang bilik ke manah laban seduai iya ngasika Allah Taala. Menyadi, tiap-tiap kitai ngasika Allah Taala menyadi Allah Taala deka merekat kitai menyadi. Au, nya alai kena aku nama nya uh, recap utai ke daja aku. Kingat ke. Tiap-tiap janji Allah Taala baka sida Israel baka Allah Taala ke bejaku enggau Jacob tadi, aku ke deka enggau nuan. Aku deka ngangkatka nuan. Aku deka enggau nuan di menua Ejip ila. Allah Taala amai-amai ngangkatka nya. Tang siti aku ngingatka kitai. Tiap-tiap janji Allah Taala enggau kitai tentu kitai bisi tentangan. Tentu kitai bisi tentangan. Nama kebuah? Ukai semua uh, nama ko kitai nya Allah Taala nadai kala madah ke tu uh, nama nya madah ke orang Israel tadi kita gaga kita lantang kita gerai kita nadai penyakit kita nadai penusah. Allah Taala ni nyebut nya. Tang ko Allah Taala, aku enggau nuan. Aku dampih nuan. Okey. Nya lah kita menjadi kita orang Kristian ke nya menjadi. Kita menjadi Kristian ukai reti kita oh gerai kita kaya kita maju kita mansang. Ukai nya ya. Allah Taala merekatka kitai lebuh Allah Taala dampih kitai. Maya kitai tetemuka penusah menyadi Allah Taala bisi enggau kitai baka orang Israel. Semak jaku, jaku enda semak. Tiap-tiap rumah digaga enda ditudung enggau mutai awakka enggai ke kena ujan, enggai ke kena ribut, enggai ke kena biau balai. Tiap-tiap rumah digaga kitai tentu tetemuka beribut, biau balai, kudi, ujan. Tang orang ke arap ke iya diau dalam rumah nya selamat. Amen. Ke nya meh menyadi. Tiap-tiap kitai idup dalam dunya tu menyadi kitai selamat. Enti kitai bisi iman ba Allah Taala. Selamat dini menyadi selamat dalam roh kitai. Taja kitai napi penusah, taja kitai napi penakut menyadi baka diatu maya covid. Tang kitai bisi pengelantang ti diberi Allah Taala dalam idup kitai. Au kitai bisi pengelantang Allah Taala dalam hidup kitai. Yang penting munyi ku jaku ajar kitai sehari tu, kitai nangi ke Allah Taala. Dalam aku empu nama nya masa teduh au, in my quiet time this morning. Dia aku diingat ke ari jaku Allah Taala madah ke aku munyi tu au. Pengelantang Allah Taala ukai diukul ari penyamai pengidup rohani eh pengidup idup duniawi nuan. Tang pengelantang Allah Taala iya nya laban kitai ngasi ke Iya, laban kitai tetap enggau Iya, au kitai ngasaika pengelantang kitai iya nya ba Allah Taala empu, ukai ba dunya. Sekali agi aku nyebut menyadi. Pengelantang kitai ba Allah Taala ukai utai dipeda kitai ba dunya tu. Au atau ukai mega penah nya kitai irau laban penusah bisi ba dunya tu. Tang pengelantang kitai ba Allah Taala menyadi iya nya laban kitai nangi ke Iya. Laban kitai selalu dampih Iya. Iya ke bendar janji Allah Taala enggau kitai tadi, Aku deka enggau nuan. Nya janji Iya. Pagi tu aku live stream enggau gerija kami empu. Au nyadi siku speaker semadah. Laban Allah Taala madah sida, enti kita nyemerai ari ai Jordan ke datai din, Aku deka meri tanah nya ngagai kita. Uji kita meda hari ni akan meri tanah nya. Maya sida Jordan maya sida orang Israel nyemerai Jordan ngagai tanah seberai ngagai Jeriko, maya sida iya dasuh Allah Taala meling kuta Jeriko. Sapa ngalahka munsuh? Nemu kita nadai mimit orang Israel bisi beperang maya nya. Au. Dalam sida meling nya, kota Jeriko runtuh. Sida dalam nyeng kelang kabut bebunuh pengai diri rari. Sapa ngalahka iya? Ukai orang Israel. Sapa ngalahka iya? Allah Taala ngalahka iya. Au. Nya lah iya nama nya janji enggau bara Israel, bansa Israel, aku deka meri tanah Jeriko ngagai kita. Tanah Kanaan ngagai kita. Allah Taala meri nyadi ke kitai pengidup kitai, ke nama nya ke pemenang kitai, pengerai diberi Allah Taala ukai kitai empu. Pengidup kitai di dunya ditu menyadi Allah Taala madah aku enggau nuan. Allah Taala anti nya ke deka iya menyadi Allah Taala ngalahka munsuh kitai. Munsuh dosa kitai, munsuh pemetang nekul kitai, pendiau kitai. Allah Taala ngalah sida ukai kitai. Au munyi ko ajar tadi au maya Allah Taala ngasuh orang Israel nyemerai Jordan, iya nadai madah serang sida iya. Bisi kita macha nya? Uji kita macha dalam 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 Bup Kudus. Bisi Allah Taala ngasuh orang nyerang? Nadai. Allah Taala mina ngasuh sida meling Jeriko. Lalu ke 40 hari sida iya manjung nama nya kota runtuh. Nemu kita dalam nya cerita iya ke bendar. Orang Jericho tu tadi takut lalu confused. Nama confused ko kita nya? What's confused? Bingung. Ah? Bingung. Lalu bepantap pengendiri benyum bubunuh pengendiri kedak rari. Bah, sapa ngalah ka musuh itu menyadi? Ukai orang Israel. Iya nya Allah Taala. Miraculously ngambi Jericho nya ngasuh nama kota Jericho rubuh lalu ngambi tanah lalu nama munuh orang Jericho orang dia sida Canaanite lalu keda rari. Meri kingat ke nya meh Allah Taala janji enggau kitai menyadi. Allah Taala selalu enggau kitai. Allah Taala nadai kala madah kitai, oh kita kin beperang semua nadai. Allah Taala madah aku enggau nuan. Au, yang penting enti kitai bisi iman nyadi selagi nama ku kitai nyebut nya selagi dalam perangan rohani kitai ukai kitai beperang nyadi. Ti nitih ke dalam Efesus bagi 6. Kitai enda ulih ngelaban munsuh nyadi. Kitai enda ulih ngelaban pengawa ke gelap. Tang Allah Taala madahka kitai, Aku enggau nuan, munyi ku bacha kitai pagi tu dalam Genesis bagi 46, Allah Taala madahka Jakob, Anang takut nuan, Jakob masuk ngagai menua Ejip, laban Aku enggau nuan. Aku meri nuan tanah nya. Haleluya. Okey nya meh kitai menyadi Allah Taala enggau kitai. Allah Taala meri kitai kemenangan. Haleluya. Nya alai nya aja meh utai ke padah aku ngagai kitai. Okey. Nyadi aku arap ke kitai alah alah pagi tu menyadi ulih belajar ari utai ke bacha kitai pagi tu. Utai ke nya kitai nama nya utai ke diudah diajar kitai. Puji Tuhan.